asa marieta ongoroku Evans Nkware abuta igonde birongo wards gongo teba osomo bwabano ito simbarati tokugosaba na ntoriko kobeteretwa kwa twanyenyekea muno ntwa abanyari bari otorigereri omwana oito bichage obere muna Naomi oremereiri samatuka mange erinde nere akubugati siari se county yaito ya Kisii into muna ntwa abanyari bari etogogosaba nande twa begira marunse togotebia no tore maiga yao muno gotoa ekeroge geso omwana oito Chris bichage oremereiri muna Naomi igere muna abetari parliament 3 months akairana rasa magendera tigirete njera mubeke irinda atokorere tobwatia mange ayina arutu akuboriri ese korubirongo gote Asamareva Catherine Kiminto tino mukaji Kisii County ekiroge kikyogo deputy governor ndochimbo sakire toni naisaine ntorakana lakini yari ilikuonekana Chris Bichage aiwe esurindochi okomiri obongo banyara kubwaterana n'umugaba nito Simba Arati okona kugosaba kwane yari ilikuonekana Chris Bichage aiwe kirogeki Yaman. Yaman. Mbu yamano soko ngari bageri. Chona le okwana iga. Kirogo kegiaito kentota ketika ndana monta basa kuchigotonga inaganga nandika gende kose masaba kose tutu kose ngano nganga ki. Ntota kirogo ne giaito. Ntumuna monda rueta andi gotoka nyete kerogeri bageri monta be ali puresio. Ayo to koboli bwana Simba Arati ingere koranche iginto kora otoiro mwako ikirisio raborira matuko toroje munare andi to amorabire to morabete botambe igonge keroge kyo ando sinke yokera ese nyali bali no tota geteka sa nyali bali se to gana indi kirisi takali monto mwana indi kirisi no mo nyali bali njenko rubirongo wote onko rukwela Elijah Bikel Elijah Bik. My name Ilietaria Dekor Kutobas Bogaka Seitogere Keoke Taracha Rokezere Pirogo Igo Egeto Tuarego Teva Ubo Baire Wabagada Birisi Bichage Obeyote Birisi Bichage Ekeroge Kiatikaire Esege Charo Botopole Pereria Laede Simba Arati toko boboria esege chujo bwa chadibwao laede bwa chitobo chalibali into toko kwara bwo chalibali ekeroge ke kwalwacha o Chris Bichage esege chodere ora kubwate siegasi ya jalibali chache esege cho ya bagada yu ojo deboda bonda rueto itua tuago sababu bwo chalibali ore gereri to basa koira kerogo ados go sebasaba ekero ekira itutuke tageta bajari baria daitwe kira dororo bakakora batukaye ibya keyetar igo atwako kotebyo bogavana asore town iba jetega bokorero boga korie gasie giya naende boga koriro moremereria iba jetera benone advisor yao yoko kotebia bagada maya yoko korero bojari bari esege chuyo bwa chadibwao to basa korusie keroge kyo keirande yaitubura tuate abakorubiroga ekeroge kigetigara ororo kejare bwa koyo ajare go kubwatisia gas piyabono asugo teba bagada Asama lieta nguru Nicodemus igoro omo machoge
Kerenge kenene ngokwanera ase eng'encho ya siasa ya Gusii na muna bono eseneti yabe nyarete koba gekoimbicha omo deputy governor Monda ekero togokerigereria mono togosaba Gavana Simba arigie omonto oranyare gochi kogaya na abagusii naende oria ogochi konyara gototetea na koreta image ya Gusii enyare koimoka eirane ase yarenge. Kobua mono ekero tokorigereria omogaka tochakere arigereri ase abanyari bari omogaka Kenani oyomo obo togwakera ekeboko ng'a anyare koba ogochoru ase eng'encho kero tokorigereria omogaka Kenani ndobwate omogaka Chris Bichage ndobwate Professor Sam Ongeri. Abanto abwo ase emiaka yabo na experience banyarire koba bagotwara togosaba mono egavana yaito Simba Arati arigererie ase abanto abwo batato ase eng'encho emiaka yabo na emiaka ya Gavana Simba Arati abagaka abwo batato nabo bagochi konyara bakomobwatesi oyomo obo nanyare komogaya naende erinde anyare komworoki ng'aki Gusii yaito egenerete koba gekogendigwa ase eng'encho atotagete achore omonto otari gochi komorwania ase egi, omonto otari gochi korigereria ebitina, omonto otari gochi korigereria obonyomba, omonto ogochi korigereria ng'aki omogusii agochi konyara koba ogokonyeka ase emiaka eye etano emetang'ani ya Gavana Simba. Igo kero tokorigereria buya ase abanto abwo na toire batato Professor Sam Ongeri, omogaka James Kenani na Dr. Chris Bichage atochorere oyomo obo abanto abwo oyomo obo nabo agotokonya kogendia Gusii yaito kuringana muna twarorire ase eng'encho muna are omosae omoke anyore omonto okomosira na omonto oranyare komosuguma buna omogusii agoteba ng'a kero chimori chiaminyokire gochisiko chiarosire marogoba nkoirana chire nyomba ase eng'ina igo arigie omonto agochi kominyokera anyare komogaya na komokonya erinde akore egasi etakeire. Mbuya mono egento ngokwanera namba eyemo ase eng'encho ekerogo eke kiagenge kia omonyari bari etware gosaba ng'a abande mbare ororo lakini rende akeirani nyari bari erinde banyare gokora etamu yabo ase eng'encho mbaigete koegwa na omosubati mochache nare ororo lakini rende togosaba ng'a omogaka Kenani na oyomo obo obwate etiketi ODM. Igo konya Simba okorigereria ng'a nase echama akorigereria omogaka Kenani etiketi eywo nabo emoisaine lakini buya mono keirane nyari bari gose ase company ase enyomba ya omonyari bari.